Di bata Jehovah para siruana sumurung mau lihat di pasar ohanami dan surham nama dongane hami bui hami marhai pason marpersoran di bagas suromon ale Tuhan di bata Jehovah naing tumayon hatam hami uka marohado pikiran nami asa mangula jalan marperbi hatam di bagasat Yesus Kristus martanya kami amin. Shalom. Dita damang denang dongas korsiaon hata ni dibata di kita di minggu letare minggu tanggal 10 Maret 2021 ima matar surat di Efesus bidu 2 mamuka sian ayat sada sa rode ayat 10 ujaha madihita tabayuti hukma hamu be nunga mate hamu na julu hinorhon niaka pangalosiur do samu akana niulamuna marguru tutikki ni hasanon mangihuton lomo-lomo ni namar maso di awang-awang ima tot di namangula nuaing di bagasan akka anak nasusiat hata rapon nasida do nang hita sasudena na julu mangulahon akka hisap-hisap ni dagita dina ta turut lomo-lomo ni daging i rodi sakap-sakap na jadi anak siri masuk do hita sian bakuhian doson akan asin ale yang gode mata para siroha bulut do jala parholong roha na balga maradupon hita jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita akan mate di bagasan akka pangalosion nasian asini roha do ubahen nama dua hamu gaberap di pangulu jala rap di pang bakit hita tu gonggoman banua gijang di bagasan Kristus Yesus laos patudu honon nado dia katiki naneng rodo pe surung ni hamoraun ni asini rohana di bahasa-bahasa onna i maradopon hita di bagasan Kristus Yesus ai sian asini rohado bahen namalu hamu dalam hapor siaon jaladada binahemuna silihun-lihun ni di patado datuk sian parulau ni asonang adong nama muji diri ai jadi-jadian na hita akan atinoppa di bagasan Kristus Yesus asa marulau na ringgan hita ai akaido di pature di patahian asa tapararange honi ido anggo usaha kamang kenang hita saluhukna sahalat namar boar John Newton na menciptakan lagu Amazing Grace ajaib benar sikop doa siniruham ima molo terjemahan bahasa Batak tadi ia ibana sahalak anak ni kapal jala nakarejo do ibana di kapal perbudakan ia kapal perbudakan on mengangkut para budak memperjualbelikan alai hianu dijajar hon naturasna tu ibana taringok tu debata nak pesoni sasitong na diajar hon dabala takas dope panadonna dia serohani di mata alai dunggabe doh tibana sahalak sian gudang halak anggota ni kapal perbudakan on diangkat maibana gabe kapten kapal dunggabe kapten kapal ibana membuat kapal om suatu ketika terjadi ombak yang besar Roma galubak anggo pamotoan pamerengan nisol mamadok ikon maut dunasida di tongani lauti anggo ibana dojol mana binuanai ikon tenggelam di dalam laut alayah nama namasa
martangia ibana tu debata madok mangido asini ruha asa madua nasida sian paramaran madua do nasida madua ido bae na madua nasida dungi tinggal homai nama sai dungi porsia mai bana jala ga bisa halak perbaritan auli mai bana ima na margoar John Newton seorang penginjil yang menciptakan lagu ajaib benar sikop doa sini rohani di mata kamang kenang ternyata karunia Tuhan sangat besar asin rohani di mata balgalu dihita garup colma jalaido na dipaingo diturpuk taon sa sitong narong tolu hal na barjolo tabereng ma hamu naung mate do hamu na jolo ditaringoti na jolo mula musik kelas balik ke masa lalu ditaringoti na jolo akanai ulah homuna marguru tutikki na dia sangom mangyuton lomo-lomo ni marfaso dia mahanga jala di dokma lomo-lomo ni daging rodi sakap-sakapna jadi anak siremason dohita sian bakohian doson akan asing ima pangalaho roha hisap-hisap di daging na jolo halak batak kita daru di batak akama kena ita daru di batak kita dalak batak dona jolo di batak manginan daun dopi Roma akka penginjil Ro Samuel Munsondot Hendeleman mati di lubu pining Ro musia akka penginjil lasing alai yang paling berhasil menginjili di tanah Batak adalah Namense karena dia telah mempelajari nung arok sasitongna disuruh Zeding Boston ima sahalak nama persiajari taringot tu hata Batak tungi di boto nasida ma barita ni halak Batak Roma sino mensen lau ma merlebu sahak ma di sahik ni muta di sima ibana martangia alai bagaimana makuling kiring-kiring di rura silidung isima sar barita nauli kamang kenang dak tadadahian alai gebita tada dak taboto alai gebita boto dak tasoba alai gebita soba molo mula kita tunajolo molo kilas balik kita muse siat turpuk taong si Adam do si Hawa nunga mardosa nasida ala dialo patik ni debata sa muse tu namangihut nunga mardosa nasida ala ni pangalaho nasida ala ni dia ni dosa ni solmai molo tabuka buka hamuzo sada Musa bidono ayat ono ta mulai tazaha mulai sian ayat 5 tazaha mulai ayat 5 alai dung dia Jehovah nungalam dia kacang atau nizolma di tanah jala sana jat nama sudi tubuh di pikiran di rohana sida kanu pade jadi di sol-sol di Jehovah ngaran ana tino panai jolma di tanah jalan mundur ya rumah Jehovah manol soli ya di dia dok nakane di sada Musa bidono maya kono madok manol soli ma Jehovah manok pazolmai bahasa manol soli Jehovah manok pazolmai alani deak ni hasahatonna alani pangalahona alani tindakan perilaku maka datanglah air bah air nasumat diri pas sama suri zolmai songoni do parroni Sodom do Gomora di suku debata do tusi Abraham adong do bena porsia di sini 50 halak dahano mola dong asal balua Sodom do Gomora dahano adong 45 halak dahano adong 30 halak dahano
20 halak darong 10 halak peadong na ringgar roha di Sodom do Gomora hubalua dang adong ujungna diri pasoma Sodom do Gomora alai pangiduan ni si Abraham balua ma si Lot di balua ma si Lot alai unang berek kamu tu pudi alai Roma natai alani hamoraon na alani gudang ni artana gudang ni pahapanan na ibereng ibana tu pudi ujungna gabe batu siram kamang kenang hita saluhu nanga gudang dosa ni jolma gudak pangalasio banyak perilaku yang diperbuat oleh manusia nunga gudang ngaka pangalahui nasian hisap-hisap ni daging sian pangalau nasotama tabereng mulai dari dulu terus doi magi hutihut alai masuk mahita tu naba dua hon ima mulai bidopat 1 ayat 1 ayat 7 disimah karunia asineroha molo tasana di sini do ala yang gode bata para siruha bulun jana perholong roha nabal gamara dopok kita asiru rohani de bata yang golani pangalasot taro anggolani pangalahot taro erak tama hita nang gusada di jolo de bata arok kita manginang nasitong na sempurna ini benarong hata mado nobody perfect tidak ada yang sempurna sudiru hita marhakurangan napat nang tangan nang mata sudi marhahurangan pusinahurang lusi darong nasiko alai asini sedo nasiko ide benairo nauro nakaning ciptaan neotoni madok sikop dua sini roha sikop asini sedo nasiko asini rohani di batang ai parholong roha doi bang para si roha do debata menyelamatkan membebaskan liberator dan juga kreator yaitu Allah liberator adalah Tuhan kita penuntun roh penuntun ialah roh itulah Tritunggal jadi tasobba ibana itu benar tasobba debata itu so alai suku-suku tu akamanginang piga do de batata saya ada kan isi madok tulu ulu do soni piga ma de batamu ina tulu kan piga do de batata satu dia tetapi mempunyai kepribadian 3 yaitu Allah Bapa Pencipta Allah Anak Pembebas peluang kita sedosa Allah Roh Kudus yang menuntun kita. Isutung tarokan lo di suku Colma hita, piga do de batam puang dulu. Ini benar tak aro do pura madok triteisme. Kepercayaan akan 3 Allah, triteisme. Jadi ibado para siroha. Mula nakanik tutur buktaon nakanik para siroha na mangaleon saluna na batukor saluna di bagasang ulutaon iyo ben nata sopa ibana debata ama anak do todi porbadia nata sopa tapuji kita muliakan karena dia mempunyai kasih runa kasih karunia di dalam hidup kita ai sikop do nak pe mardosa ita nak pe pangalahot tanah orang alai di pasikop debata nima marhite nang mate bana dihau pinor silang di paradis suluna Allah Pencipta diciptakan semuanya. Ide benda ta'alo molo tabere kompes ini haga bebe melawan fatalisme. Apa itu fatalisme? Suratan, sibaran. Taruk sibaran. Toi mama guru nasib pun mau mati na mau. Dirang merminggu yo toi. Tay matikin nama. Tay mau martanyang yo toi ma. Ujung naromatong si barat edeni si barani aja si takonau dari yu sede sonau sopa kosi wa
Ngiri niat dia luar biasa ngiri nak. Orang be pengharapan. Mulu saung be pengharapan kendami. Ini be natalo si barang. Suratan tangan. Alai gudang dosol malau. Madukun, apa jodiamu? Apalagi na poso di suku jodiana bulan ini aku lahir. Apa jodiamu? Zodiak ini. Apakah itu benar? Tidak. Suatu menggawe porsiamu tu zodiak dok dia bitang muahaina. Tahu. Kewiro bitang niang. Kan? Dah dongi. Kewe di to kamu mai bolo bitang lain naon. Burjurin naon tinggal rohana. Omma parmaikin na habi ona manong kagilon na balik sian pakirimon suhar siar roha hidup tuh alani itu dihita saluhuna. Apakah kita percaya kepada itu? Ada ngarong nasib tamang hita rumah rubai itu benna wolonmu ngamatua hamu sutung madile hamu ngamatua wamang to ema lau mate na mau tangyak ko mau mate sutung namu dipakai di bataro mungkin kamu bolo segera mati kan Tuhan masih mau memakai kita bahasa ulama dili kita umur 20 tahun arung 20 model arung 20 model 20 tahun beri kamu di Google foto model berumur 80 tahun nah so ingok bemanang lesi warna tormar gaya doi bana adong do museng tiki ditaru tuh melayani di Patupa ma ikon foto model bergaya teh istilahna kontes senso kan pesenso hidup pesenso enggak matue ba di batu pamang pesenso di dia di atas berita bah jadi dawa mang nga rupak-rupak niya makatay dang ngarong bit kosbe alay di dapat to daw hidup ama mawalupulun niya numur alay ikonado ina matoy ma bayma beren jono namang da ina otoy ba romohon not jabu berbeda gimana rabi joloro tu jabu gimana igur tu jabu bereng mau beda mau distikmu mantap beda mau pedisi gayampe luar biasa nih atau kubai jama kubai mal merdela nih anak mayo ini mana begitu luar biasa ada pengharapan alanido di gimana luar biasa karena semangat di mana kau mau pesenso kontes mana sih juara mau musehi ibana baik torodo tu jauh tori haoli dau ama Tuhan Yesus welu putu tahun ama ngumurku juara seda wa mangina molate ma di Tuhan ama molate mama dipakai Tuhan itu biar sini rohani di mana alani akamanginan so tung madilita so tung gabe madilita marilah kita mempunyai kasih karunia dari Tuhan. Hidup Benedok Martin Luther ada 3 sola gratia, sola fide, sola scriptura. Sola fide karena iman, sola scriptura la firman Tuhan, sola gratia imatur buktaon, asiniro anugerah. Jasin rohani batasi kopdo kita, suatu madelita, suatu simalan, suatu tabereng, lau kita tudatu, bereng jota akon. Bah, sumaddo karejonion pak korek tahu sumaddo on gawe sonon tahu hidup kita tidak ditentukan oleh itu tetapi hidup kita ditentukan oleh Tuhan do manut tuong ngulu tau namangina alaniro tapasa tu debata tabangido asirohana alaniro kita mau memohon maaf memohon ampun kepada Tuhan karena perilaku kita zaman dahulu peralahot tanah joloi iro nadidok nisi Paulus marhite turpuko di Efeson aina adong do halak jahudi do non jahudi roh halak jahudi madok hamina pinili ni debata gabi di papurang-murang madirina madok hamina tarsunat hamu daong ina habis arupa do ramar dosa do ita alani nuain
karya penyelamatan di dewata dan secara khusus lagi bukan lagi kepada bangsa Israel tetapi seluruh kita macalo hadua usia dewata Asia atau suatu ngarong madokon di dogma tak masuk mahita apa dulu 5 ayat 8 so dot ayat 10 kon ayat 8 satu ayat 10 mado suatu ngarong madokon alani Nabi Henna buat melalui bana. Daharo. Suatu ngarok kita madokon alaniau. Ke aku ani suatu ngarok. Dang bu yarong madokon. Ayo ben ayo ayat walu Aisyah nasir roh haro ben malu hamu. Dalan hapur syab jala dara Nabi Nahimu dahau dak nata mahen. Daharo ngahu maheni. Jadi itu ben narong ede ahamana kubahen Tuhan. Ahamana ubain Tuhan manak tabaik kuah molo tabering sia nasi rohani di bata alani dodang alani gugota hidup benarong ede musai dio bukan karena kekuatanku dang alani gugota dang alani malota daro tetapi karena apa didokma didok disi dang alani asin ayah sini roha do bain nama lu hamu dalan hapur sab jala dalan Nabi Naimuna sileho leho ni debata datung sian perulau ni asal nang adong nama muji diri kamang kenang sudi hamu marumutungut natware sada ama guru nami Roma sahih neme nami adong mana lapungon adong ma nadisiat goting nak inna ado goting nak tali air rukung na roti nang goting na rukung na ru tali air ado teh cekek leher do cekek leher molo cekek lehero berarti cekek leher nak dicekik ujung na gabe mati darong be lapung molo binua pero nanon monis monisne ape monis tu manuk do kan do nai bolo mamiare tong ripiar borason monis nai manilat tu manuk ba ipola nai matong Allah kan itu nai dibuhan nama ima opa kaling mah dulu kaling mah arong nasopan arong nasodia kamang kenang saya taruh dia detai mangulah kita soma mana beruni ala yang gojadina di batar atuk tapangiru siani seru asini rohani di batar tabasahat do merhite tatangnya ko do boni arong di lingkungan dia manangnya ko boni suka sama saya tanya aku kamu do boni natar seda arong do dan arong disuka selamat kalau lu pertanyaan tangga dong tuh masih lu pertanyaan tangga dong madati alani lo kamang kenang alani gugutai tahu udah sudina namanya tanya aku matu di bata pasah masudina tu bata dangalan ni malota, dangalan ni gugota. Ilo benedok kalan de bata dangalan ni gugu na bembalu hamu. Aihi tapi asin rohado. Sudah benedok ulah dangalan ni asin rohani de bata rohalan ilo. Semua yang kita kerjakan itu kita berikan kepada Tuhan supaya Tuhan memberkati yang apa yang harus kita kerjakan dan membuahkan hasil dari apa yang kita kerjakan. Amin. Ilo kamangina. Molo taula memang nah. Tabasa tu di bata. Pena taulai kita serahkan. Hidup benero ede pasahat masudena pasahat. Molor soape ho pasahat matu de bata. Hidup habosi male bata. Percayalah kepada Tuhan karena Dia memberikan anugerah di dalam hidup kita. Hidup benero ai jadi-jadian na rohita akan atinopa di bagasa Kristus Yesus asa marulam nadingkan kita ai akaido na pature de patahian asa taparangehon imago dei segambar dan serupa dengan Allah kita diciptakan kita dijadikan ai natinopa do hita mangina natinopa doau jadi rang buelan ni guguku isi romano pau de bata atong lomonise lomoni na manoppa do
hutu natinopan. Jadi sotung adong iri ben nairok kata ni debata sotung marsoba hotu patung sotung marsoba hotu kanan sotung marsoba hotu debata bal na tinopan ni debata ado na sinopami dah adong guna ni ido ben namaralo si Elia do tak kapanuriang bal ditiki raja Ahasi ido ben nagabe talu na sida mate saluhuna ai isero namar paso hola ro debata didilat saluhuna marapi saluhuna ima akana dipilihuna sidei marhite si Elia monang do debata ayah kana tino dioni natino pani debata atongi sir sobab namanop pai bado si sobab